APHLC Borjan Constituency Committee pen APHLC Bugajan LAMI pu Samson Teron aphang Hamren Phatek pen Kejok Lopura Kangthum Karnia Sai Kedeng Sarkar lamthe Karjujesi Machine pen Sangti ki Purbomatuma Phan Ingnam Rai Komatum Atrak ke Khangdun Longdon Baptist Church Sunday School Department atum pen Sanglang ke hat picnic spot along ke pangthira sai kedeng Kardong bini Abirta long pen ni sangpi marvelous long parpi non arjuik tha birtang ton pen Lakha Inquiry Borjan Constituency Committee APHLC President Secretary APHLC Women Wing Youth Wing PS President Secretary Lapen Kyongtung atum chepengsi kedam tang arni nijangkar bianglong along APHLC Party pen hemprega pharman constituency along tinalong hemprega pharman armu kachi jeng akachi songa hut wothatlang solong rai kom sai khetum bang thro APHLC songja potum aphan nep ingnang dun cheklo Phate garlo ke do ni krip hli plengsi thereponi phai krip clear ni jokpon tanglo bangso jok ningche parong pen upper hidipi jamin intia rong along APHLC Bokajan LA maipu Samson Teron aphan kangthum karne lapen karchu asai dengsi ningarong chipi pon rinti Samson Teron pen kaninje pon ke nitum songja potuma phan nangnepsi nakapa pheri je phan kabor I sitame nitum pherere bonta nitum phan phatek nangke pa jang pen nitum si jakong thethurong lo BJP lake pini law administration upon var science ni litum insam jin pen armu chejeng anta nang padam long le det si nitum apha nang neblo lasi BJP atum ke aron ke kroi krim ate anti constitution atum lo hemprega pharma na konon puthot mass rally nihangkar biang long longta pangcheng pon thuda prang poputa terona sang hopen nang thandun thu iltum mai ke dolong phan without arms hele kaman kalipen peaceful assemble long mane dak lam dami che than long lapen ason tamil tum dak chingrum long lasila soteng bulotang ten iltum hal dak district executive magistrate pen lam che dan lo nang tum kona authority man dak meeting dori punai pu ke procession dori punai pu ke pulo CRPC 144 pu CRPC 144 ke pang dak alu nang pitha pulo thek de pulo te lake ka chubai lo ke di lasi BJP atum ke jasemet la district administration tum phansi war sai ke en kam claim jasemet lage APHLC phanang ka suppress je phanlo asab diu phanlo nang ke sak he je phansi alang tum bang claim political pen lo when order tunge la cling lo tunge tingkam che lason lo chi cling lo athema law ating constitution ating bulotang te aron dam nai matidi non bang ke nil tum aron ben sini tum dam lo aron ben ke daman da joni tum hanang ke beng bulotang te ladake tum constitution mate law ke ladake tum India long bangke democracy ke kipa phuk pole tum pudam desata henone ni tum poisa pidun muwe pidun hekte sedame lapuson armu bad bom lo amasi kaphere lo lang tumang je ni tum ke rem denna polasil labangso pathe dam bensi CRPC 144 bangke ka impose sedame isi aron itum non high court dami Guwahati high court je ni tum ke non bangke arjunang kokpo Guwahati High Court aphan itum Arjuna ko je 144 CRPC ke labangso aron ke lapu jungjung e binu lage kopi ne ladak khayang mong kacharbo dokok hemrit me kacekai dokok lapen ason kopi ne arlo asor pen kopi ne kace up dokok public atum kace thu je ta dokok pu lapu son public peace and tranquility pusi pulang English man ke lapuson atomon lang no dokok na pu lapuson a situation nang leng rok lo plotang te laan situm CRPC bang bionji sitame when the situation is normal the district administration they cannot impose CRPC 144 Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Lung live Kedamtang Thereponi Phai ECR ni Principal Chief Conservator of Forest Ahin pen Karbiang Long pen West Karbiang Long District Hiniarlo sangtiki phura moholder do anta machine pen sangtiki pa phurlong le deja phansi hukuma lo pipon bondan long ni da habar pen danglok silbheta lang roi suding pen danglok kapre ka sangtiki phur amoholder atum sarkar lam patoi tesi machine pen sangti phur pon bom lo
सरकार पेन हुकुम की पी पिनी an ni grip thi pleng de ra phiam ta machine pen sang ti ki phur kang ton te de ra jok sai jok je pen ke dam tang there poni phai grip here ni abang ke sai jok je pen western range phonglok pet bukulia tu machine pen ki phur chong hua sang ti ke pona truck do an khanglap halapu bukulia long ke do San Moholder Welfare Society atum sitami forest society kamatum tapusona sai ke dengkon thega putha mai phu bimol deron pen kachuro pipa jerpon Nilitum mahin pen ke lason si nilitum puponji pulo je nilitum moholdar tum hansame nilitum la welfare society hoi pen ke tuning ri ponji ke lalo je nilitum next generation nilitum future along postame santi hai hoi ke nilitum kadu ta ke nang sok la pen abatta non son nak thak machine pen le purbom pulo nang de santi ta ki igdopo environment hai hoi stame ake kahinu nang dopo pen hala kora kang lem la pen sonsuri lo dak kahino environment nang iklang ti lama si nelitum bangke halat tuma pan pu sutame je lang tum la bangso mesin pen ington kok ra nang chidon nun ra la bangso manual collection pen ki purit je phansi nelitum tuning gilo bon sidame isi manghumi mi alam bangke mena ing namrai kom sai khitum kachepari deng tang hormu kopi ko son penone mena sai hemalong chipon pe detsi San Moholder Welfare Society atum parking along si truck ing tonba bangso kinep tang asang tia truck do anta kopi ko son athesi forest society kamatum kinep tang asang tia truck nili tumalong an nangke thon thu edma mate forest society kamatum bangso along kachirabdun kiduko joktong amithang kachepare deng jia phan kaphere ma pusi San Moholder Welfare Society maipu bimol teron karju padupo alangtum forest sor sitame alangtum asai keklem lo pusi nelitum ningarong lo debon sitame nelitum manghumi me alangtum asai ke keklem lo pulo tangte alangtum amethang asai hem long si chipon sila ha gari hadak si bidam nang dia pollo sitame dak nelitum office along dak masap so parking adim do chom dak nang thon la pasi nelitum da ke manghulo la bang Nanti lah nang litum pi puing tum lo nang litum lao sa tum lo nang litum along nang agak ni nang milap ahok pet langdam pulode ingnam rai kom sai khitum kene pontang asang tia truck bangke ingnam rai kom atum ahin pensi chepari deng pon vek nangjin bonta nona bangke kene abdun tang asang tia truck do anda sang tia moholder atumalong kachet hondam thre da bangke wara thingnu si sang tia truck kene abdun pu kache parjan dun chora phan ma puta ki ong dung atum pen ningje pon reti langhin pen sarpang ri inti karbiang long life Lakhain ko raphon nilime mesi constituency ke parlo sanglang ke hat picnic spot along Longdon Baptist Church Sunday School Department hoipen picnic ke cho lapen ke pangthira sai se tame ke dengpon bangso picnic spot along bong ke pa phuk te kang asisa do lapen ke ter care pinang ando bangso adim ke claim ponang ko ke Halloween pen ke wang atum se tame ki joi ke lang aning ingsamjin pen juilong po puma tha ponsi ke pangthira sai claim pon kisang ahem bonglong along sitame saini namsi saini bit ponsi ke pelang mia sai claim pon lo lapen alang lidum ka chunuri pon thu lake kedam tanga son ke pater te deji bonghai hui sita kapang hang he deji aphanta pachini pon Longdon Baptist Church Sunday School Department along Sunday School class ke thakpon class 4 an thakpon lake nursery class intermediate class junior class youth class an thakpon lapen kadokove Sunday School students bang pharo sirap hokep an dobusi Sunday School superintendent Sir Benson Rongpi Pastor Probinson Ronghang lapen senior pastor Benting Terona tumpen pachinipon Wai ting pen osumara tumpen pen and pu choro dam ra peja phan picnic ason dam ra anam phan ka choro lo pen osumara tumpen pen chora pet jun ra pet la so sang ding kedeng ye phansi tum wang lo pen osumara tumpan aning parong ye phansi semet ke wang pen ye semet ni tum nang tum ka do ya theng no chi than along a prek ta damme bonsi ta men nili tum la dak ki wang ia theke la helo ni tum mithang nilip along si picnic spot ka jipang thir ni ta kenang sot la so ni tum chi thek long si ni tum la so picnic spot ta ke pang thir je phan ta ke wang lo la pen kana jon pen ni tum isi ni chi parangor ni kota ni tum hop chi wang lo Toki hulapen Sonjit Crow Karbiang Long Life Amar
Amar Jivan adawai kinang ji atumaphan isi Abirta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji. Lapenan parta nang lina hok damde hem totlun pen nang li hem an nang ke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jivan. Amar Jivan adawai ki chupensi noni li phugar ting buni ni da kimi lo la so adawai chu che ko ge ni chu klen thi chu dang thi pen ke non la so adawai ki chupen ki common the du pensi ni li chi the lo ni li chi klo jam ni jom thom la som ta ni li long lo sa me Amar Jivan adawai ka channel pe la hai ki so ta ni li akiso ave der lo Klardak pen kachini jiaphan Troxy 5 hini trop pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon. A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong. A contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki Khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Tifu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Misses and Trans. Hosting for the first time ever at Dipu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Kiturmi awe atumaphan ke patho hiranat aning ke parung ponpen ke bangji langarni Karbiang long aphan nongme ke ban pithek ji aphan pu akemang pen Hauraghat Sports Association lapen RH Foundation atum pater piponsi Klimsumar Arta ningkan kepen Krihini Arta atumaphan panongsi Hauraghat Mini Stadium along Golden Baby League surihini rankoi ragathom pangcheng ponbomlo All India Football Federation Infrastructure Development Committee along Klembangphu Hiren Gogoi, Director HR Foundation Priya Darshika Hendik, Coordinator HR Foundation Golden Baby League Sarlongki Teron, Kongchunbang Hauraghat Sports Association Brojenti Mungatum Pendanglok, Penangana Bang Photum, Chirap Chitto Dunsi, Golden Baby League, Surihini Rankoi Ragatom Kepatu Pangcheng Ponbomlo. Alang litum ke than pon lake bangso Golden Baby League ke damtang theripo ni phai phor ni pensi men ka chatha pangcheng si ke patu pangcheng ponlo lasikar bianglong along ke doan Football Club Academy Association along ke doan ke pathu dunji aning ke hangatum anta non ke bangji theripo ni phai crazer ke barni anke men ka chatha dun pen ke pathu dunji phan pachini pen chopha ponlo dak Hauraghat Sports Association and men ka chirap duno asin ini tum ke bor ibing lalai desen dak ilitum Karbiang long sedem dak Hauraghat angkang ba Karbiang long angkang long sedem bihek osomar kibi giti alusu puno tinjor somar tumana isi football ke patu pachihung lapen latumhan oke plan kadobe lapen hai kadobe isi knowledge lahai pansen ilitum ke bor ipon আমি আশা কৰিছো তৃতীয় সপ্তাহত যদি একো অসুবিধা নহয় তেনেহলে আমি আমাৰ খেলখন সামৰণি অনুষ্ঠান আমি এপ্ৰিল মাহৰ লাষ্ট 3rd উইকত আমি অনুষ্ঠিত কৰিম আৰু আমাৰ ৰেজিষ্ট্ৰেচন বৰ্তমান মুকলি কৰি ৰাখিছো আমি অহা সপ্তাহলৈকে গতিকে সকলো অভিভাৱক ক্ৰীড়া সংগঠকসকলক আমি অনুৰোধ জনাইছো সমূহ ক্ৰীড়া সংস্থাসমূহক আমি অনুৰোধ জনাইছো যে আপোনালোকে ওলাই আহক আমাক আপোনালোকে সহযোগ কৰক Dokmuka pen sem singing tila pen hawar ke hat pen harsing rongpi Karbiang long live Indian reality show Master Chef India surihini rankoi raga thomalong ka chepati dun Assam Tinsukia rong supi pen Nayan Jyoti Saikia chepahai ponsi Assam phan nongme evan pilo Nayan Jyoti Saikia arta ningka ningkoi ratrok Tinsukia rong supi Assam asor India pen ke thinai kitun ke dang ka chepate Master Chef India Surihini rankoi rakethom chepahai dun pen Assam alongri India la pen pirthia danga longamen ke paklar dun Nayan Jyoti Saikia lake no hok penta kitun ke dang ke Charlie dun mate seke ke endun pu ave ame thang pen si ke Charlie mate ame thang ke thek binong posita hok pon me Nayan Jyoti Saikia ke haipon Abirta lake TV along pangtak pon pe aprangsi rada hong klam along haidet pen arideng along nong e anparta Master Chef pindeng kaching thang amohor angkrak pen chetak pon derlo
lason si labang so Abirta rada chatai long kile pen Master Chef India kilang aning ke hangrat la pen nayan jodi sai kia phan highway ji paning ka che theduna rada tum setame tong se kot pen kerola pen hirjume ke pajirdun chimit me judun e anpin lo pina ana rada hin pen krung bang atuma phan kang krung duna sai aning ke phodun de la pen aning kang sam dun de ke dokok jok lam ki sitame dorut asonsi dokok lo pinpur dam sinang ok pen kitun thek kachapati ajai mega hut aruna vijay poinut kachapati duna bangpu ok tun te puamat alar panir pen patun long pawajok rat pen krung bang atuma phan phlak vi phlak wong ke klempon akoi padupon lo National Desk Report Karbi Anglong Live Tande pinyada Abirta bangke lapon si kang tonik lo tumi thakme kardong